Наверное, Талантбеков Ислам Бекович, что ты думал, как это было, наверное, сам? Как это знаете, да? Я даже сам не помню. Ну там, как нас там? Они там будут программа, а вот так, ну, здесь, конечно, достаточно. Пошел, не достать, салцам. Скак, скак, закончил. Колон, колон, сумма, сутан, солгон, сумма. Бутармен, да, там чисто утро. Горше от койса. Спасибо. Чаш пой, что там, ох, так. Дай дам часа, там дай дам. Жакши! Готорем! Бир готорем! Чыктым да, готорем! Скарт захватта! Ноги! Давай, давай! Шашпа, Султан, эсал, партер гот кайта. Партер гот. Султан. Султан, плечом мен, до конца, гош часам, эсал, на макар. Шашпа. Азы, шашпа. То, что не сату, что? Если, красный. Колун, ну, салба узна. Колун, кыска, постоянно ровно бьет. Бир колуна, Джош. Ұлдыраға. Белің ашып қолда, кішіне ұлдыра қол. Қолың арма, партив көрсет қой. Бүгін енді жекшіне ұлы деп атаға бүгіріп бірі әрісті. Бүгін енді жарға талапты көп ислам деген әрпік сәдіпті әрпікті. Қандашы көптір көрсетті үшті ұлы қарамен ұлы әрпікті әрсетті үшін. Нормально.
Төштөн бербей жыл султан ал. Баштан баштап бербей төштөн. Бербей төштөн жыл төшүн бас алдыра. Жыл жылы пазың бас жыл эмиш. Жыл кайта. Болды, жөнле контрольдо сатқан экран. Тартып, түрттіп, қолға жабысып сұлтан. Қолын сұнма, қолын сұлтан ошо вершке айына қолға соғыл. Так не видно. Синий выше был, красный выше был. Жақсы, жақсы сұлтан. Жақсы, үші қолым. Қолына жарысаң, бір қолым қармасаң, бір қолым екі қолым. Отрепечение от Атлаевского там и скачал.